Barita nauli di minggu tasadarion imasian rombit du 10 sada mamu kami sada 1 ayat 2a dohot ayat 20 sia 1 ayat 32 ucahama dita asa hudok emak tung di bolokot debatado bangsona daumai ay hala Israel do nangau pinopar ni Abraham marga Benjamin datung di bolokot debata bangsona naung tinadana hian ay dang dipatai debata akka sinolehonna nang pajuhon nai ay dulu dan siolo debata hamu manang si pelebegu gabeda pota kasiniro hamu anggon waing hinorhonina somangolo ina sida manang Israel songoni mana sida dang pangoloi nasida saunari anggia sia-sian nang nasida musingani hinorhoni asiniroha natuhamui ay nang di pasar debatado saluhut naturoha na somangoloi asa asian na muse saluhut na ido anggosat na hurian itu hatta di bagasan gor itu hatta Yesus Kristus turpukon dimulai do marhite-hite kusukun dohot alus na pasti didok naking tung dibolok kon debatado bangsona daumay jala suku-sukunot marhusari do di rohani di pikiran ni si Paul sendiri ay termasuk dotok-tong ibana halak Yahudi siap pinompar ni si Abraham siap marga Benjamin jala keragu-raguan ni Yahudi lasi dotok-tong diadusi Apostol Paulus ditepukon ido padido ibana datung di bolokot debata bangsona datung di bolokot debata bangsona nang pinilit na hiyan gariada sebaliknya do justru bangsa Israel ido nang manulak debata bangsa Israel ido nang manulak haluaon nasian debata alanyaha ala hatakangon ala jukaton ni bangsoi tu debata alani dakea ditulak debata bangso na pinilitna dia mabuktina ima dino Apostol Paulus do Apostol Paulus mabukti dan saksi mata ay di jauh jala dipelit debata si Paulus nasileli halak Kristeninat do ibana alai gabe dipelit ditodo debata si Paulus sian horong Israel marga Benjamin gabe si buat barita nauli jala tok-tok do diingot debata padanda ima to punasida si Abraham dakya Mose padan di debata
debata ali anggo padanna hoddo akahala jahudi tok do dihaulongi debata pamilitonna nang akka pasu-pasuna be tok do sahat tu sude halak jahudi ay nang pejugal rohani Israel dan gagal yang ko rencana ni dewata sakap do rencana ni dewata iko saut alani do taida ditogu-togu dewata do tok-tok bangso nai ima bangso Israel alai ditogu-togu dewata do nasida asa marparange ni abang soi gabe song parange ni debata alai akahajahaton alai akahageduhon alai akahadumlamon alai akapangarupaon do namasa di tonga-tonga ni nasida disuruh debata do akapadurirang laupai ngoton nasida alai nang dicakkon akapanurirangi dan ditangihon akapanurirangi dibereng akapanurirangi do nasohibul be roha do pikiran ni bangsoi dia dopan di debata hidup bahen di dok panurirang Amos di segi di batado bangsona naso mersege eme dia duri asa tading na permisi alai dia pelokon ma eme na lapung bota jadi Amos 5 ayat walu ya Musia ayat walu 1 ayat 10 jadi nampe siap parbangsoon nunga manipil nasida alai saya dok na tading di tonga-tonga di bangsoi saya dok na marsihohot dia dopan di dewata saya dok na marsihohot hapur sionna ala ni pangalausion ni bangsoi di pada nasida dewata ujungna secara parbangsoon hona uhum ni debatama nasida duhona uhum ni debata nasida mulai siap parbangsoon mulai masyani gabe bola duama harajaoni dung sapu raja Salomo ima harajaon utara 10 marga 6 mabuaton goar Israel dohot harajaon selatan 2 marga nama buaton goar Juda alai harajaon si 10 margain lam daodo siya debata jahoba alam lam daodo siya nadopan ni debata hona ni debata ma si 10 margain hola 2 margama na tadi nagabe pasi-pasi ni Israel na olo na uduk na olo satia na olo mangoloi debata ima marga Juda dohot marga Benjamin siap pasi-pasi ima di pasahat debata baga-bagana taringot tu Mesias ima sian marga Juda alai haduaon nabinaen ni Yesus ipe ditulak do alan ido diungkap debatama haduaon tuaka bangso naso Israel diungkap debat
portibion jala cakonon ni debatado bangsoi molo radeno nasida marhamubaon ni roha cakonon ni debatado bangsoi molo radeno nasida majakon Yesus gabe si paluana hamuna kamanginan amin torok do jolma marpikiran nasalah taringot tu pamiliton ni dewata ala sopi torture jalas sopi tordenggan ngoluna jalas saya di nukma nunga di bolokon dewata au ala di hajahatokku Peter di dok manuma di bolokon dewata au alani ula-ulaku HP dihirim debatado sian akan aporsiai habubau niroha asa bulak muse tu apuanna molo taidat tajaha taringo tu anak namagui ima di Lukas bidu 15 molo taber di si saihira na di bolokon amanaido ibana alanyaha ala di jalo arta warisanna dung di jalo arta warisan nai di pasasaihon anak naima arta nai di luar ngadauan dia pura-purukan di pasasaihon ma arta warisan na dilehon dia manai alai nakpe songoni saya dipaima do habu baunda saya dipaima mangnai do habu baunnya anakna nama goi jala taida magutina jala dumulak anak nai manol soli bala tu amangna tak dipaimo-tingo amang nai be hasalaan ni anak nain dan dipaingot-ingot ama naibe haurangan ni anak nain gariada dia lasona manaido ala nunga budak anak nain dia lasona manaido ala mangolu depi anak nain malah di bahe pesta nabalga majakon anakna namagui Itape di tonga-tonga ni ngoluta mang nabu hape jugul ni danak mang nabu hape takang ni danak mang nabu hape pangalo ni danak saya tahirim doha mubau siani saya berusaha donatora semanangnya koni aria doborni setiap saat setiap detik hamubau asa muba ibana asa dicakon ibana Tuhani asa dolo ibana Tuhani asa patu ibana asa takas ibana patu marna toras burju marna tua-tua debatape songonido dipaima-imado habubaun niroha jala bulak matu ibana asa ibana napuna gabe hasian na hita gabe pasu-pasu hita di tonga-tonga ni portibio tutu danga dong na dapat haluau secara massal alai marite-hite persauran namar sasahalak do mana persauran pribadi ni hajol mau do tu debata di bagasan ngoluna upahan gabe boi bana dapotan haluau jalan marite-hite tubuh matoktong pamikirio nasida taringo tu pamiliton nasida songo pangsong ni debata dada dapotan haluau jol mai alani
sada bangso dada dapotan hadua colmai ala di pinopat misi Abraham jala dada dapotan haduaon colmai marhiti gogona jala dada dapotan hadua colmai marhiti pikiranna do marhiti hamaloonna di tonga-tonga ni ngoluna si ganu pari alai ganu nama kaporsiai de bata nama meliut dirinya tu de bata akaido nada potan haduau hamuna kama nami do ina nami dipilik de bata parjolo si pelebegu hasahatan ni barita naulii nappe parjolo hiani di pasatu bangso Israel ala bangso Israel hian disuruh mabuan barita nauli tu bangso sileban alai ditulak nasida doi ujungna gabe parjolo bangso parbegu majanosa ido dalam ni dewata paingontong bangso Israel asam marhabubaon ido ditepuk taina kining aina jolo dan siolo ini bata kamu mana si pelebegu gabe dapota na sini roha hamu anggon nuain hinoron ni na sumangoloi na sida Israel songoni mana sida dan pangol sida saunarin dia sia-sia nang nasida musengani hinorhon nia sini roha na tuhamui ainang di pasar debataro saluhut na tu roha na somangoloi asa asiat na muse saluhut na nama lapatan asini roha ni debata asini roha ni debatado molodor bangso parbegu hian di jauh gabe bangsona asini roha ni dewatado hamu baoni dada ala di papahenan di pasapa joni tu bangso sileban asa marhite bangso silebani sahat halual tu hala Israel ima tugas ni huria rom asini roha na jinalonai iko pataria sonon namai iko patari paron namai tuaka na somanadda Kristus hidope maka melatehon asini roha di debata ido jojo di mingkutta sadarion akabang so makamulatehon asini rohani debata songot dia mahita menyikapi asini rohani debata dan sian papa henakta hita malua alai tumasini rohani di batasa pindo jadi aha na pinatupa di dewata inama odola di hapor siauta nang dang asa alai nunga gabe ala nang dipitori hita ala nang dipadomu hita do dewata ala nunga dipadame hita ala nunga ditebus hita tanpa dibatas suku tanpa dibatas agama tanpa dibatas ras asatung tapadau ma kesombongan rohani asatung tapadau ma
do mahita mangulaho na porsiaoni di ngolut taon ai marpanatak do Jehovah tuaka na porsea para si roha do debata parlapas ni roha do debata partingkat basa do debata ima sin rohanai di tonga-tonga ni ngolut taon asini roha di debata di pasahat do tuhajol maotta di pasahat do tuhita asa tarida jala ta porsiai jala ta jakkon jala ta alusi debata marite hite ha porsiaotta di bagasan ngolutta ha porsiaon maka porsiai debata ido na paluang kita di tonga-tonga ni ngolutta si ganupani alani ikot takas dohita manduk mauliate tuadopan di debata ay nunga dapotan haluau kita ay nunga dot hita parjabbar di hangoluan sogoti alani Roma hita tuadopan di debata taulahon ma akan adenggan akan nauli takas do nakini do marhite tupuktai tung di bolokot debata do wangsona dao mai alai takas do ini haolongi debata di patunuon do asin rohanai tuganut akajolma nasai toktong marhamu baun di roha nasai toktong macakot Jesus gabe juru selamat si padua di tonga-tonga ni ngoluna amin.